Dak hene don ahem. Sining Recho Karkli ne-ong hem dei. Nome ke Sadi Sapor, Sining Recho. Han lok ma, lake kiti lok ma. Lake Timungpi lavar dei, Timungpi lavar lo lake. Ok, han tun lok lo dei, nome ke ne-ong hem ma, Sining Recho Karkli. Sesadi amat ok han si tun lok lo ya. Chingki mevekpik. Ne-ong atum chingki mevekpik. Paklang rappet lo kente yo. Rappet. Paklang rappet.